Ko au Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Pea kimuʻa ke tau hoko atu ʻi he pongipongi ni, ʻoatu ai pē ʻa e fakatokanga mo e fakamanatu kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻikai ke mou lava mamata ʻi he polokalama ko eni ʻi he Facebook, ʻoku toe ʻave foki ʻetau polokalama ki he YouTube. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi hifo ʻi he YouTube, tokolahi hotau kāinga ʻoku nau mamata ʻi he YouTube. Kapau ʻoku faingofua ange kiate koe ʻa e YouTube, te ke lava pē ke maʻu ia ko hoʻo ʻalu pē koe ki ai, pea kapau te ke taipeʻi e Hunuaki Naʻalalafu ʻi hoʻo search ko ia pe ko hoʻo kumi ko ia ʻoku fai he YouTube, ʻe ʻasi kotoa atu ai e ʻū polokalama tatau pē ʻoku fakahoko ʻi he Facebook. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mou poupouʻi ʻa e polokalama ngāue fakafaifekau ko eni. ʻIkai ke ngata hoʻomou poupou ʻi hoʻomou meʻa mai ʻo mamata ki he polokalama, ka ʻoku toe fakalotolahi pea fakaʻaiʻai ʻa e ngaahi comment, pe ko e ngaahi fakamatala mo e ngaahi fakafoki ʻoku mou fai, pe ko e feedback ʻoku mou fai mai koeʻuhi ko ʻetau polokalama. Ko e ʻaho Falaite foki eni pea ʻi he ʻapongipongi ʻo e ʻaho 16 ko ia Tīsema, ʻoku hoko ai e taʻu 45 ko ia ʻeku nofo mali pea mo hoku hoa. ʻOku lele atu ʻetau polokalama he pongipongi ni ʻoku ne kei mohe. Pea ʻoku ou fie ʻoatu ha pōpoaki ʻofa ki he hoa, koeʻuhi ko e kātaki pea mo e poupou, ko e ngaahi tokoni ʻoku ne fai he taimi lahi ko eni ʻo ʻema nofo mali. ʻOku ou tui ko e ʻulungaanga e fefine ko eni, naʻa ne hanga ʻo nonoʻo pea kuluʻi mo simaʻi, pea haʻi pea silaʻi ʻema nofo mali ke tolonga ʻo aʻu ki he taʻu ʻe 45 ko eni ʻoku ʻamanaki ki ʻapongipongi. Pea mālie taha ko e ʻeke mai ʻe he hoa kiate au pe te ma ʻalu ʻo nofo tokua ha hōtele he pō ni, pea u talaange, ta check in pē ki he hōtele maʻamaʻa taha ko ia Sōleki, ʻa ia ko e feituʻu ko eni ʻoku fai ai atu ʻetau polokalama ʻoku taʻetotongi. ʻOku ou fakamālō ki he hoa ko eni koeʻuhi ko e tokoni naʻa ne fai kiate au, fakalotolahiʻi au, fakamoluʻi hoku loto ʻo lava ai ke tolonga ʻema nofo mali ʻo aʻu ki he taʻu ʻe 45 ko ia ʻapongipongi. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi au ʻi ha kiʻi meʻa siʻi te u lave ki ai he pongipongi ni. ʻOfa pē lava ke tokoni ia ki he ʻoaku fakafoʻituitui fakafāmili, pea kapau ko e faiako koe ʻi ho lotoloto faka-Sāpate, ke tokoni kiate koe ʻi haʻo akoʻi ʻa e lēsoni ko eni ʻi he Sāpate ni. Tau talanoa foki he ʻaho ni, ʻoku hoko atu ʻetau talanoa he tohi Fakahā vahe 6 ki he vahe ko ia hono 15. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ku talanoa ai, ʻoatu ai ha ngaahi fakakaukau ʻo fekauʻaki pea mo e tohi Fakahā, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai ʻoku vahe tolu, ke tokoni ia ki hoʻo ako. ʻIkai ke u toe lave au ki ai heʻetau polokalama ko eni he pongipongi ni, kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ange ki ai, pea ke ʻalu koe ʻo meʻa ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. Ka he vahe 6 ki he vahe hono 15, pea aʻu ki he uike kahaʻu te tau talanoa ke fai ha lēsoni ko e Kilisimasi, ʻi he fakaʻosi ko ia e Sāpate ʻe fā, te tau talanoa ai ʻo fekauʻaki ko ia mo e vahe 16 ki he vahe fakaʻosi ko ia ʻo e tohi Fakahā. ʻOku hanga ʻe he Siasi ni ʻo ʻomai ha ngaahi maʻuʻanga tokoni kia koe pea mo au, ʻe lava ke ta fakaʻaongaʻi. ʻO kapau ʻoku ta loto ke toe mahino lelei ange ʻa e tohi ko ia ʻa e Fakahā, ʻa ia ʻoku faʻa fakalaka ai ʻa e niʻihi tokolahi ʻi heʻenau ako folofola. Koeʻuhi pehē tokua ʻoku kau ia he tohi faingataʻa taha ke mahinoʻi. ʻi he konga fakaʻapokalifa ko ia, pe ko e apocalyptic ʻo e tohi Fakahā. ʻA ia naʻa tau talanoa pehē ko e ʻapokalifa, ko ha meʻa ʻoku tatala. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe Sione e ngaahi fakatātā, pe ko e ngaahi symbol, ko e ngaahi fakatātā ko ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakamatalaʻi pe fakaʻuhingaʻi ha ngaahi meʻa ʻa ia ʻe hoko. ʻIkai ke ngata ʻi he lolotonga ko ia ʻetau moʻui ko eni ʻatautolu ʻi he ʻaho ni, ka ʻe hoko mai ʻi he kahaʻu. Pea ʻoku hanga leva he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni ʻo tokoniʻi koe pea mo au ke ta hanga fakaʻuhingaʻi totonu, pe fakaofiofi ʻeta fakaʻuhinga ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā, ki he meʻa ko ia naʻe sio mai ko ē ki ai ʻa Sione Fakahā. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi. ʻOku kau ai eni he tohi ʻoku fakaʻuhingaʻi halaʻi ʻe he tokolahi. Ka ʻoku monūʻia ʻa kitautolu e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau maʻu e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni. ʻA ia ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni ke ne hanga fakaava ko ia tohi ʻa Fakahā. Pea neongo ʻoku ou ʻoatu ʻi he lea fakapilitānia, ka te u lava pē ke u hanga tala atu fakatonga e ngaahi meʻa ni. ʻUluaki ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 77. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 77, he taimi ko ē naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ko ia e Tohi Tapu pe fai mo e ngaahi fakatonutonu ki he Tohi Tapu. Naʻa ne aʻu mai ki he tohi ʻa Fakahā, naʻa ne hanga ʻo ʻekeʻi fakahangatonu ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fehuʻi ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ni. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hono tali. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻoange Fakahā kia Sione ʻi he motu ko ia ʻi Pātimosi. Pea ko ia eni ʻoku ne toe hanga ʻo vete mai, pe fakaʻuhingaʻi mai ʻa e niʻihi ʻo e ngaahi meʻa ko ia naʻe fehuʻia pe ʻekeʻi ʻe Siosefa Sāmita, ʻa ia naʻe ʻikai ke mahino lelei kiate ia ʻi he taimi naʻa ne hanga ai ʻo fakatonutonu pe liliu ko ia ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia kapau te ke ako e tohi Fakahā, toʻo mai ho tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, pea ke ʻalu ki he vahe 77, ʻe tokoni ia kiate koe ke toe mahino ange ʻa e meʻa ko ia ʻoku tohi ʻe Sione ʻi he tohi Fakahā. Ko e maʻuʻanga tokoni hono ua, ʻa e ke tau hanga mahinoʻi ʻa e anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e ngaahi mataʻi fika. ʻA e ngaahi mataʻi fika ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he tohi Fakahā. Hangē ko eni, ko e mataʻi fika ko e fitu. Taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. ʻOku fakaʻuhingaʻi tokua ʻa e mataʻi fika ia ko e fitu, ko e kakato, ko e ʻosi, kuo lava. Hangē ko ia naʻe hā ʻi he taimi ko ia naʻe ngaohi ai ʻa e māmani, naʻa ne ngaohi ai ʻaho ʻe ono, pea ʻaho hono fitu naʻa ne mālōlō ai kuo ʻosi, kuo lava e ngāue. Te tau sio ki he mataʻi fika ko e 10. Te tau sio ki he mataʻi fika ko e 12, ko e 14, ko e 100, ko e 1000, ko e 10000. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻiloʻi ʻa e hanga he ngaahi mataʻi fika ko eni ʻo fakafofongaʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ia ki he foʻi mataʻi fika ʻiate ia pē. ʻOku ʻuhinga ia ki ha meʻa ʻoku toe loloto ange. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mahino kia tautolu ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e tohi Fakahā. Ko e konga hono tolu, ko e Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala lahi ia ʻa Sione ʻi he tohi Fakahā, ʻoku haʻi ia ki he ngaahi fakamatala ʻa ia naʻe fakahoko ʻi he Fuakava Motuʻa. Tautautefito ki he meʻa ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻE aʻu ki ai ʻetau talanoa pe ʻikai. Ka ko e fakamatala ia ʻa Sione tautautefito ki he ngaahi faingataʻa ko ia ʻe hoko ʻi he moʻui ko eni. Pea ʻoku haʻi e ngaahi fakamatala ia ko ia ki he ngaahi faingataʻa ko ia naʻe fepaki pea mo e tuʻi ko ia ko Felo ʻo ʻIsipite ʻi he taimi ko ia naʻe ʻalu atu ʻa Mōsese mo ʻĒlone ke fekauʻi ʻa e tuʻi ko eni ke fakatauʻatāina pea tukuange mai ʻa e kāinga ko ia pe ko e fānau ko ia ʻa e ʻEiki pea mei ʻIsipite mei heʻenau nofo pōpula. ʻoku lava ke haʻi ʻe he ngaahi fakamatala ʻa Sione ia ki he Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku mahuʻinga leva ke ʻi ai haʻata ʻilo pe haʻata manatu ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he Fuakava Motuʻa. Ke lava ke mahuʻingamālie pea hanga ʻe he fakakaukau ko ia ʻo fakamaliʻi ʻa e Fuakava Motuʻa ki he ngaahi fakahā ko ia ʻa Sione. ʻA ia ko e taha ia e maʻuʻanga tokoni ʻoku mahuʻinga ke ta ʻiloʻi, ʻe tokoni ki heʻeta ako ko ia ʻa e tohi Fakahā. Ko e konga ko ia hono tolu, ʻa e palani ko ia ʻo e fakamoʻui. Talanoa e tohi ko ia ʻa Fakahā mei he vahe ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, vahe 6, ki he ʻosi ko ia ʻa e tohi, ʻo fekauʻaki mo e palani ko ia fakamoʻui. Mei he ʻuluaki tuʻunga, mei he maama fakalaumālie naʻa tau tomuʻa nofo ai, ko e fānau fakalaumālie ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Pea tau maʻu e faingamālie ke tau haʻu, naʻe fai e tau ʻi he langi, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻamui ʻi heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Mo e ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻa e tau ko eni. Pea mo e tau ko eni naʻe fai ʻi he vahaʻa ʻo hai pea mo hai. Pea ko hai naʻe ikuna ʻi he tau ko eni. Mo e faingamālie naʻa tau maʻu ke tau haʻu ai ki he tuʻunga hono ua, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e tuʻunga fakamatelie. Pea naʻe taumuʻa mo e ʻuhinga naʻe ʻomai ai kitautolu ki heni. ʻUluaki ko hono fakapaleʻi ia kitautolu ʻi he ngāue lelei naʻa tau fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko hono ua, ke siviʻi mo ʻahiʻahiʻi pea vakaiʻi ai kitautolu. Pe te tau feʻunga ke tau ʻalu hake, ke tau maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui taʻengata, pe ko e fakamoʻui mo hotau hākeakiʻi. Pea tau ʻiloʻi foki pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu ʻi heʻetau pekia. Hangē ko ia ko ʻetau mate, ʻoku ʻalu ki fē hotau ngaahi laumālie ʻo talitali ai ki he ʻaho fakaʻosi. Ko e palani ia fakamoʻui, ʻa ia ʻe talanoa ki ai ʻa Sione ʻi he tohi Fakahā, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ki ai. Ke lava ke tau hanga ʻo fakafehoanaki ia mo e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku fai ʻe Sione. Ko hono hoko, ko e ngaahi fakaʻilonga. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻiloʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko eni. Pea mo e anga ko ia ʻa hono fakaʻuhingaʻi, pea mo e fakaofiofi faʻahinga fakaʻuhinga ʻoku tau fai ʻo fekauʻaki mo e fakaʻilonga. Hangē ko ia ʻi he ʻaho ni te tau talanoa ki he ngaahi sila ko ia, pe ko e tohi ko ia naʻe silaʻi, pea fakamaʻu ʻaki ʻa e meʻa fakamaʻu ko ia ʻe fitu. Te tau talanoa ai ki he ngaahi taʻu ko ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu ko eni. Te tau talanoa ai ki he ngaahi hoosi ko ia ʻe fā, tapu ange, pea mo ʻetau fetalanoaʻaki he pongipongi ni. ʻA ia ʻoku hanga nai he ngaahi hoosi ko eni ʻo fakafofongaʻi pe ko e fakaʻilongaʻi ia ʻo e hā. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fakaʻilonga. Pe ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi he foʻi lea fakapilitānia ko e symbolism. Ko e meʻa ʻoku hoko, ke tau hanga ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he temipale. Naʻa tau talanoa ki he fale fehikitaki mei he Fuakava Motuʻa. Tau talanoa ki he temipale ko ia ʻo Hēlota ʻi he Fuakava Foʻou. Mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe fai ʻi he temipale. ʻIkai ke ngata ke fai ʻi tuʻa e ngaahi feilaulau naʻe fai ʻi tuʻa, ka ko hono vaheua ko ia ʻo e temipale. ʻA ia ko e potu toputapu, mo e potu toputapu ʻo e toputapu. Mo e meʻa ʻoku tuʻu ʻi loto ʻi he ongo vaheua ko eni, ʻi he potu toputapu, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe tuʻu ai ʻi loto fale ʻi he foʻi loki ko eni. Pea vaheʻi ia ʻe he puipui ʻo hū atu ki he potu toputapu ʻo e toputapu. ʻA ia naʻe tuʻu ai e puha ko ia ʻo e fuakava. ʻE lava foki ke tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻo e ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Pea tau hanga mahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai, ʻe lava ke toe mahino ange ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lave ki ai ʻa Sione ʻo fekauʻaki pea mo e temipale. Ko hono hoko, ko e laumālie ko ia ʻo e fakahā. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻetau ako ko ia tohi ʻa Fakahā. Kimuʻa ko ia ke tau ako ʻa e tohi ʻo tatau pē mo e ngaahi folofola kehekehe ʻa ia kuo tau ako mei he kuohili ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻo hoko atu ki he kahaʻu, ʻoku mahuʻinga ke tau fai haʻatau lotu kimuʻa, ʻo tau kole fakamātoato ki he ʻEiki ke ne hanga muʻa ʻo ʻomai hono Laumālie. ʻA e Laumālie Fakahā ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻaki ʻa e ʻuhinga totonu mo e laumālie totonu ke tau ongoʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hiki ʻi he ngaahi tohi ko ia ʻoku tau ako. Ko e Laumālie Fakahā ia ʻoku maʻu ia ʻi he mālohi, pe ʻoku fakafou mai ia ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau lotu pe tau ako, ka tau feinga ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho, fai ʻetau lelei taha, ke lava ke tau fakafeʻungaʻi kitautolu ʻi he sio, ʻi he fakakaukau, ʻi he lea mo e ngāue, ke lava ke nofoʻia kitautolu ʻe he Laumālie ko ia Fakahā, ʻa ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ke maʻu ʻe koe pea mo au ʻi he ʻaho naʻe papitaiso ai kitaua, pea ta maʻu ai e ngofua mo e totonu ke fakaʻaongaʻi, pea ta ala atu ki he mālohi ko eni ke fakaʻaongaʻi ia ʻi he ta ako ko ia ʻa e folofola. Pea ko hono hoko ko ia hono fakaʻosi, ke tau hanga ʻo ako ʻa e tohi ko ia ʻa Fakahā, pea tau hanga ʻo ʻomai ia ki heʻetau moʻui ko ia ʻatautolu. Ko e founga leva ia te tau toe hanga ʻo mahinoʻi ange ʻa e tohi ko ia ʻa Fakahā. ʻOku talanoa foki ʻa e talanoa te tau fai he ʻaho ni ʻo fekauʻaki pea mo ha ngaahi sila, ʻa ia ʻe hanga ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua pe ko Kalaisi ʻo fakaava ʻa e ngaahi sila ko eni. Kapau naʻa ke manatuʻi heʻetau talanoa ko ē ʻi he Fakahā vahe hono 5, naʻe sio ai ʻa Sione ki ha tohi ʻoku silaʻi. Pea naʻe fakasio holo ʻe Sione pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku feʻunga ke ne hanga ʻo vete ʻa e ngaahi sila ko eni. Ko e tokotaha mātea pē naʻe feʻunga ʻi he fānau kotoa pē ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko Sīsū Kalaisi pē taha. Ko ia tokotaha pē naʻe feʻunga ke ne hanga ʻo vete ʻa e sila ko eni ke tau sio ki he meʻa ko ia ʻi he ngaahi kuonga takitaha ko ia ʻoku fakafofongaʻi ko ia ʻe he sila. Pea ʻoku pehē ni leva kapau te tau sio ki he anga ko ia ngaahi vahe ko ia ʻi he tohi Fakahā. ʻI he vahe hono 6, te tau talanoa ai ʻi he ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo hono fakaava ko ia ʻo e kuonga ʻuluaki ki he kuonga ko ia hono ono. ʻA ia te tau sio leva ai ki hono fakaava mai kiate kitautolu ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e foʻi māmani pe foʻi palanite ko eni, ʻi he taʻu ko ia ʻe 6000 ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea tau sio ai ki he ngaahi hoosi ko ia ʻe fā naʻa ku talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku ne fakafofongaʻi ia e foʻi taʻu ʻe 1000, meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ko ia ki he ʻaloʻi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea he vahe 7 leva, ko e ʻuhinga e foʻi lea fakapilitānia ko ia ko e interlude, ʻoku lava leva ke ʻi ai e kiʻi mālōlō ai. Ka hanga leva ʻe Sione ia ʻo talanoaʻi mai ʻa e foʻi kau taulaʻeiki lahi ko ia ʻe toko 144,000. ʻI he vahe 8 ki he vahe hono 9, ko hono fakaava ia ʻa e kuonga hono fitu, pe ko e sila ko ia hono fitu. ʻA ia naʻe ʻi ai e kau ʻāngelo ai ʻe fitu. Pea ʻoku tau sio leva ki he ongo vahe ko eni, ʻoku ʻasi mai ai ʻa e fuofua foʻi lea ko ia ʻe malaʻia. He vahe 10, toe ʻi ai mo e kiʻi interlude ai, pe ko e tau kiʻi mālōlō ai mei he anga ko e fakahokohoko ko ia fakamatala ko e hisitōlia ko ia ʻo māmani. ʻOku tau lave atu ʻi he vahe 10 ki hono uiuiʻi ko ia ʻo Sione ki he misiona mo e fatongia ko ia naʻe ʻoange ki ai. ʻI he vahe 11 leva, ʻoku hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Sione ʻo fekauʻaki pea mo e kuonga ko ia hono fitu, fekauʻaki pea mo hono fua ko ia ʻo e temipale ko ia ʻo e ʻOtua, ko e taʻu ʻe tolu ko ia mo e konga ko ia. Tau talanoa ai ki he ongo palōfita ko ia ʻi Selusalema, te tau talanoa ai ki he meʻa ʻe hoko ki muʻa. Pea toki lava ke tau sio ai ki he ongo palōfita ko eni, ki heʻena ngāue ko ia naʻe fai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻe hoko ki muʻa ia ko ia, ʻoku ʻasi atu, ko e fakafoki mai e ongoongolelei, toe fakafoki e kau Siu, ko hono toe langa ʻo e temipale ko ia ʻi Selusalema. Pea ʻasi mai ai e malaʻia ko ia hono ua. ʻI he vahe 12 ki he vahe 14, tau sio ai ki he anga ko ia ʻa e fepaki mo e fefusiaki ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ko ia ʻo Sētane. Pea he vahe 15 leva, te ai mo e kiʻi mālōlō ai, tau sio ai ki he hiva ko ia ʻa Mōsese. Pe ko e hiva ko ia naʻe faʻu kia Mōsese, pea mo e Lami ko ia ʻa e ʻOtua. Ko u ʻoatu ʻe au fakalūkufua e ngaahi vahe takitaha ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni pe ʻi hoʻo ako. Pea mo e ngaahi taumuʻa ko ia ʻo e ngaahi vahe. Ngalingali ʻe tokoni ia kia koe ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e tohi Fakahā. ʻOku ʻomai leva tautolu ai ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki ʻo ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau fakalūkufua ʻo talanoa ai ʻo fekauʻaki ko ia mo hono fakamoʻui kitautolu pe ko e fufulu ko ia kitautolu ʻe he taʻataʻa ko ia ʻo e Lami. Pea hanga leva ʻe he laukonga ʻo e uike ni ʻo ʻomai ha tefitoʻi tokāteline pe tefitoʻi fakakaukau ʻe fā ke aleaʻi ia ʻi he ngaahi kalasi ʻi māmani. Pea lava leva ke hanga ʻe he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻo fakapapauʻi kia koe pea mo au ʻa e taumuʻa fakaʻaoniu ko ia ʻo e laukonga ʻo e uike ni, ʻoku hanga ʻe he Lami pe ko e taʻataʻa ʻo e Lami ʻo fufulu pe fakamāʻoniʻoniʻi pe fakahaohaoaʻi koe pea mo au ʻi heʻeta fakaʻaongaʻi ko ia ʻa e kī ko ia ʻo e fakatomala. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ni ʻoku pehē: Naʻe vete ʻe Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu ko ia ʻo e tohi. ʻIkai foki ke tau talanoa atu he tohi ko eni ke anga maheni ʻa e tohi ko eni ʻoku tau ʻilo ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau fai ʻe tautolu ha tohi, tau fai ʻe tautolu he laʻi pepa, pea tau hanga ʻe tautolu ʻo silaʻi, pea tau hanga ʻo meiliʻi, pe tau hanga ʻo felekisi, pe ko e hā e faʻahinga founga ʻoku tau hanga ʻo ʻave ai e tohi ko ia ki he taha. Ko e tohi ia ko eni ʻoku tau talanoa ki he kuonga ko eni ʻo Sione. Naʻe ʻikai ke naʻe takai ia, ko e takainga tohi. Pea pehē leva ʻe he fakamatala ko ia ʻoku ʻomai heʻetau lēsoni. Pea fakamaʻu leva ʻa e takainga tohi ia ko ia, ʻaki ha kiʻi meʻa ʻoku ui ko e wax. Pehē lea faka-Tonga ko ia hoʻomou lēsoni, ko e teʻelango. ʻIkai ko e teʻelango, ko e meʻa ko ia ʻoku ngaohi ʻaki e teʻelango, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e wax. Pea ʻoku ʻai leva ia ʻo ʻai e wax pe ko e ʻumea ko ia ʻo fakamaʻu ʻaki e tohi. Pea hanga leva e tokotaha ko ē ʻoku haʻana e tohi, taimi lahi ʻoku ʻi ai honau ngaahi foʻi mama, kapau ko e tuʻi. ʻOku ne hanga leva he taimi ko ē ʻoku kei vikuviku ai ʻa e wax pe ko e ʻumea ko eni, teʻeki ai ke mātuʻu lelei, ʻa ia ko ʻene mātuʻu ʻana ʻikai te lava fakaʻaongaʻi. ʻOku ne hanga leva ʻai hono mama ʻo lomiʻi lalo ʻi he wax pe ko e ʻumea ko eni. Pea ko e tokotaha kotoa pē ʻoku nau sio ki he fakaʻilonga ʻo e mama ko ia, ʻoku nau ʻiloʻi ʻe nautolu pe ko e tohi ko ia ko e ʻomai meia hai. Pea ʻoku hanga leva he foʻi mama fakaʻilonga ko ia ʻo maluʻi ʻa e tohi ko ia ke ʻoua naʻa fakaava ʻe ha taha noaʻia pē. Ko e ʻuhinga ia ʻetau talanoa ko eni naʻe hanga ʻe he Lami ʻo fakaava. Ko ia pē ia e taha naʻe totonu, pe ʻoku ne maʻu ʻa e totonu makatuʻunga ʻi heʻene moʻui haohaoa, mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he taimi naʻa ne hoko ai ʻo maʻu ai e sino, pea ne toe foki hake ai ki heʻene Tamai, ke ne hanga ʻo fakaava ʻa e tohi ko eni. Pea kapau leva te tau sio ki he konga ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo saati, ʻoku ʻikai te u maʻu lelei pe ʻoku ke lava sio lelei ki ai pe ʻikai. Ka ʻoku ʻasi atu ai ʻa e sila ko eni, pea ʻoku mou kātaki pē ko hono ʻuhinga ko e kiʻi pēpē maʻa taʻahine ʻoku ma ō mai mo ia. Pea naʻa ku pehē ʻe au ia kuo ʻā e hoa ʻo tokangaʻi e pēpē kae hoko atu ʻetau fakamatala. Tā ko ē ʻoku mohe ia kae ʻā e taʻahine ia tangi. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku kiʻi hohaʻa e tangi ko ia ʻa e pēpē ko eni. Ka ʻoku vahevahe leva ʻetau sio ko ia ki he tohi ni ʻi he vahe 7 ko eni. ʻOku pehē ai, ko e mei he sila ʻuluaki ʻi hono veteki ki he sila ko ia hono nima, foʻi veesi pē ia ʻe 11. ʻA ia ko e Fakahā vahe 6 ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e sila ko ia hono ono, ʻoku foʻi veesi pē ia 14 ʻoku hanga ʻe Sione ʻo fakamatalaʻi ʻaki ʻa e kuonga pe ko e taimi ko ia. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ʻa Fakahā vahe 6 veesi 12 ki he vahe 7 veesi hono 8. Ko e sila leva ko ia hono fitu, ʻoku foʻi veesi ia ʻe 211. ʻA ia ʻoku ʻi he tohi Fakahā vahe 8 ki he vahe 19. Ko e sila ko ia, konga sila ko ia hono fitu, ʻa ia ko e nofo tuʻi pea mo e fakamaau tuku, veesi ia 15. ʻOku hā leva ia ʻi he tohi Fakahā vahe 20. Pea ko hono liliuʻi ko ia ʻo e foʻi māmani ko eni, pe ko e palanite ko eni, ki hono tuʻunga fakasilesitiale, veesi ia 33. ʻA ia, ko Fakahā vahe 21 ia, veesi ʻuluaki, ki he Fakahā vahe 22, veesi hono ono. ʻOku tau sio leva pē mei he ngaahi veesi ko ē ʻoku hanga ʻe Sione ʻo fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngaahi taimi pe ko e ngaahi kuonga pe ko e ngaahi taʻu ʻe 1000 ko eni ia, tau sio leva ʻoku kehekehe. Ko e lahi taha ʻo e ngaahi veesi ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻaki ʻe ia ia ʻa e kuonga pe ko e sila ko ia hono fitu. Mahuʻinga pē ke tau ʻilo kapau ke fie ʻilo ki he anga ko ia ʻo e ngaahi veesi mo e founga ʻoku ne hanga fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni kiate kitautolu. Ko e fehuʻi leva naʻe fai ko Siosefa Sāmita fekauʻaki pea mo e meʻa fakamaʻu ko ia ʻe fitu ko ia ʻi he tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Vahe 77 veesi hono 7 pehē ai. Fehuʻi. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu ʻo kau ki he meʻa fakamaʻu ʻe fitu naʻe fakamaʻu ʻaki ia ʻa e tohi? Ko e tali. ʻOku totonu ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi he ʻuluaki meʻa fakamaʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻo e ʻuluaki taʻu ʻe 1000. Pea ʻi hono ua foki ʻa e ngaahi meʻa ʻo e taʻu ʻe 1000 hono ua, ʻo pehē atu ai pē ʻo aʻu ki hono fitu. ʻI hono fakalea ʻe taha, ʻoku hanga ʻe he ngaahi meʻa fakamaʻu ʻe fitu ko eni ʻo folahi mai kia koe pea mo au ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e palanite ko ia ʻoku ta nofo ai. Pea mei he kamataʻanga ki hono ikuʻanga. Tau sio ai ki he meʻa fakahisitōlia naʻe hoko, pea ʻoku lolotonga hoko, pea ʻe hoko ki he foʻi palanite ko eni. ʻa ia te tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e tali ia mo e fakahinohino naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. ʻA ia ʻikai ke toe lava ʻe ha taha ia ke toe ʻomai haʻane foʻi fakaʻuhinga ʻaʻana. He kuo tali hangatonu mai pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e foʻi fehuʻi ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakamaʻu ko ia ʻe fitu. Te tau talanoa leva heni kamata mei he Fakahā, vahe 6 veesi hono ʻuluaki, ʻoku pehē ai: Pea ne u vakai ʻi he vete ʻe he Lami ʻa e meʻa fakamaʻu ʻe taha. Pea ne u fanongo ʻo hangē ko e ʻuʻulu ʻo e mana, pe ko e tokotaha ʻi he meʻa moʻui ʻe fā naʻe pehē mai, Haʻu ʻo mamata. Foʻi lea mahuʻinga eni, haʻu ʻo mamata. ʻI he taimi ko ē naʻe papitaiso ai ʻe Sione Papitaiso ʻa Sīsū Kalaisi ko ia he vai ko Soatani, tokua naʻe kau ʻi he niʻihi naʻe mamata ko ē ki he papitaiso ko eni ʻa Sione pea mo ʻAnitelū. Ko e ongo ākonga tokua naua ʻa Sione Papitaiso, fakataha pea mo e niʻihi kehe. Pea taimi ko ē naʻe ʻosi ai e papitaiso, naʻe fehuʻi kia Sīsū Kalaisi, ʻOkú ke nofo ʻi fē? Ko fē feituʻu ʻokú ke nofo ai? Ko e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki, Haʻu ʻo mamata. Ko e fakaafe ia naʻá ne fai. Haʻu ʻo mamata. ʻA ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he veesi ʻoku tau lau ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ne u mamata, pea vakai, ko e hoosi hinehina. Pea naʻe ʻiate ia naʻe heka ai ʻa e kaufana. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e pale. Pea naʻe ʻalu atu ia ʻi he ikuna ki he ikuna. Taimi naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo vete e meʻa fakamaʻu ʻuluaki, ko e meʻa naʻá ne sio ko ē ki ai ʻa Sione, ko e hoosi hinehina. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo telefoni, pe ko haʻo laptop, pe ko haʻo computer, te ke lava ke ke ʻalu ki he laipeli ko ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻi heʻetau telefoni. ʻA ia ko eni ʻoku tau ngāue ko ē ke tau ako ʻetau lēsoni, tau sio ai ki he ngaahi konifelenisi mo e ngaahi meʻa kehekehe folofola ʻoku ʻi ai. Pea kapau te ke ʻalu ki he konga ko ē ʻoku ui ko e Books and Lessons, pe ko e ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni, ʻoku ou tui mahalo ko ʻene ʻasi ia ʻi he meʻa fakatonga. Pea ke hanga ʻo lomiʻi ia. Ko e lomiʻi ko ē ʻoku ʻasi mai e ngaahi tohi kehekehe. Pea ko e meʻa pango ia ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi he meʻa fakatonga. Ka kapau te ke ʻalu ki he meʻa fakapilitānia, Books and Lessons, ko e lomiʻi pē ko ia ʻoku ʻalu leva ki he ngaahi tohi ko eni, Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Pea te ke kumi leva ʻa e Fuakava Foʻou ʻi he Student Manual, pe ko e tohi ko ia ʻa e tamasiʻi ako. Pea ko e taimi pē ko ē te ke kiliki ai, pe te ke lomiʻi ia, ʻoku ʻoatu leva kia koe ʻa e fakamatala meia Mātiu ʻo lele ai kia Fakahā, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fakaʻuhinga ʻi he tohi ko eni. ʻOku pehē ko e ofi taha ia ki he ʻuhinga ko ia ʻo e ngaahi hoosi ko eni te tau talanoa ki ai, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. ʻOku ʻasi he tohi Institute ko ia. Manatuʻi ko hoʻo lomiʻi pē ko ia ʻa e Books and Lessons, ʻalu ʻo lomiʻi e Institute, pea ʻasi mai ʻū tohi kātoa naʻá ku talanoa ki ai, lomiʻi e Student Manual, pe ko e tohi ko ē ki he tamasiʻi ako. Pea te ke toe ʻalu leva ai kia Fakahā, te ke sio ai ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku pehē ai, ngalingali ʻoku hanga ʻe he foʻi kuonga ko eni ʻo fakafofongaʻi ʻa e taʻu 4000 ki he taʻu 3000 BC, kimuʻa ko ia ke ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi. Pea ʻoku hanga tokua ʻe he hoosi hinehina, pe ko e hoosi tea, ʻo fakafofongaʻi, hangē naʻa tau talanoa ko e ʻApokalifa, ko e symbols, pe ko e symbolism, pe ko e fakatātā ʻo ha meʻa, fakaʻuhingaʻi ki ha meʻa ʻe taha. ʻOku hanga ʻe he hoosi tea, pe ko e hoosi hinehina, ʻo fakafofongaʻi ʻa e ikuna. ʻOku hanga leva ʻe he kaufana ia ʻo fakafofongaʻi ʻa ha tau ʻoku hoko, pe ko e meʻa fakakautau. Pea hanga leva ʻe he kalauni ʻo fakafofongaʻi ko ha tokotaha naʻa ne ikuna. Ko ia naʻa ne fakahoko ʻa e ikuna ko ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe he hoosi tea. Naʻe pehē ʻe he tokotaha ko ia ko Bruce R. McConkie, ʻa ia ko e taha ia e kau ʻaposetolo kuo mamaʻo atu mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻene tohi ʻoku ui ko e tohi commentary pe ko e tohi fakahinohino ʻe tokoniʻi ko ē ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e Fuakava Foʻou. Naʻa ne pehē, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni, ʻoku ʻuhinga ia kia ʻĪnoke mo e ngāue fakafaifekau ko ia naʻa ne fai. Naʻe ʻikai ke sio ʻa Sione ia ki hono hanga ko ia ʻe ʻĪnoke ʻo fokotuʻu ʻa e kolo ko ia ko Saione, pea mo e taimi ko ia naʻe ʻave ai e kolo ko eni ki he langi. Ko e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione ia, ko ʻĪnoke ʻi heʻene hoko ko e seniale ki he kau tau ko ia ʻa e kau māʻoniʻoni. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo ʻalu atu mo e niʻihi ko eni, ke ne lava ke hanga ʻo ikunaʻi ʻa e faiangahala ko ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai. Manatuʻi naʻe taʻu ʻe 365 tokua ʻene ʻasi ko ia ʻi he folofola, ʻa hono hanga ko ia ʻe ʻĪnoke ʻo feifeingaʻi ʻa e kakai ko eni ʻi he kolo ko ia ʻo ʻĪnoke ʻa ia naʻe ui ko Saione, ke nau aʻu ki he tuʻunga ko ia ʻo e fakakaukau taha, ʻo e meʻa taha, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha paea mo ha masiva ʻiate kinautolu. Pea makatuʻunga ai hono ʻave kinautolu ki he langi. Pehē ʻe he tokotaha ko eni, ko hono fakaʻuhingaʻi ia ko ia ʻo e hoosi tea ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai. Pea te u lava pē ke ʻoatu e fakatātā ko eni, ʻa ia ko e taʻu 4000 ia ki he taʻu 3000. Ko e foʻi taʻu ʻe 1000 ko ia. 4000, ia ʻomai ki he kamataʻanga 3000, ko e ʻosi e foʻi taʻu ʻe 1000. Fakafofongaʻi ia meia ʻĀtama kia ʻĪnoke. Hoko leva e lau ko ia ʻa e veesi fakatātā ena ko ē, ʻomai ko ena ʻe he tangata ko eni. Pea hoko atu e veesi hono tolu mo hono fā, ʻoku pehē ai: Pea kuo vete ʻe ia hono ua ʻo e meʻa fakamaʻu. Pea u fanongo ki hono ua ʻo e meʻa moʻui ʻoku pehē mai, Haʻu ʻo mamata. Pea ʻalu atu ʻa e hoosi ʻe taha naʻe kulokula. Pea naʻe tuku kiate ia naʻe heka ai ke ne toʻo ʻa e melino mei māmani, pea ke nau fetāmateʻaki ʻa kinautolu. Pea naʻe ʻatu kiate ia ʻa e heletā lahi. Taimi ko ē naʻa ne hanga ai ʻo toʻo e meʻa fakamaʻu ko ia hono ua, ko e meʻa ē naʻe mamata ki ai ʻa Sione. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he hoosi kulokula, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻo fakafofongaʻi ʻa e meʻa ʻoku ui ko e lilingi toto. Hanga ʻe he kulokula ʻo fakafofongaʻi ʻa e toto. ʻOku hanga leva ʻe he heletā ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e tau pea mo e fakaʻauha. Pehē leva he fakamatala ko ia e tohi Institute, ʻa eni ko ē naʻa ku tala atu e founga ke ke ʻalu ki ai. ʻI hono hiki ko ia ʻi he ngaahi folofola, naʻe ʻi ai leva ʻa e faiangahala lahi, pea mo e ngaahi fekeʻikeʻi lahi naʻe hoko ʻi he vahaʻa taimi ko ia ʻo e taʻu 3000 ki he taʻu 2000 ko ia kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻa ia naʻe kau ai ʻa e lōmaki ko ia naʻe fai ʻi he taimi ko ia ʻo Noa. Pea ko e ʻomai he tohi Institute ʻa e ngaahi fakamatala fakafolofola, kau ai Sēnesi vahe 6 ki he vahe 11, Mōsese vahe 7 veesi 24 ki he 43, mo e vahe 8 veesi 1 ki he 30. Pehē leva e fakamatala tohi Institute, ʻoku hanga ʻe he tokotaha ko ia ʻoku heka ʻi he hoosi kulokula ʻo fakapapauʻi kiate kitautolu ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e mālohi ke ne toʻo ʻa e melino mei māmani, pea lava ke nau hanga ke nau fetāmateʻaki. Mahalo ko e foʻi lea fetāmateʻaki, pea lava ke, ʻi he taimi ko eni, ke hanga pē he tangata ko ē ʻo tāmateʻi ʻa e tangata ko ē. Pea pehē leva e fehuʻi, ʻa ia ko hai leva naʻe heka ʻi he hoosi kulokula? Ne fakafofongaʻi ʻa e tau, pea mo e lilingi toto, pea mo e heletā, lolotonga ko ia ʻa e meʻa fakamaʻu, pe ko e kuonga ko ia hono ua. Pehē leva e fakamatala ko ia e tohi Institute, ngalingali ko e tēvolo ia. He ko ia naʻa ne maʻu ko ia e mālohi ke ne hanga ʻo ngaohi ʻa e kuonga ko eni ke fai angahala ʻa e kakai ki ha tuʻunga naʻe fakaʻauha ai kinautolu, tuku kehe pē ʻa e foʻi toko valu ʻi he lōmaki ko ia naʻe fai ko ia ʻi he kuonga ko ia ʻo Noa. Pea kapau te tau vakai ki he saati, ko e taʻu 3000 ki he taʻu 2000, ko Noa ia, ʻa ʻomai ki he kau Sēleti, ʻi he tohi ko ia ʻa Molomona. Hoosi kulokula ena, ʻoku ʻasi atu ko eni. He vahe 6 veesi 5 ki he 6 pehē ai, pea kuo vete ʻe ia hono tolu ʻo e meʻa fakamaʻu. Pea u fanongo ki he hono tolu ʻo e meʻa moʻui, pea pehē mai, haʻu ʻo mamata. Pea ne u mamata pea vakai ko e hoosi ʻuliʻuli. Pea ʻi he nima ʻo ia naʻe heka ai ʻa e meʻa fakatatau. Ko e meʻa fakatatau ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e meʻafua, ko e sikeili, ko e meʻafua ʻoku toʻo he tama ko eni ʻoku heka ʻi he hoosi ko eni ʻuliʻuli ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ne u fanongo ki he leʻo mei he haohaoa ʻo e meʻa moʻui ʻe fā, haohaoa meʻa moʻui ʻe fā, naʻe pehē mai, ko e puha fua ʻo e uite ki he tēnali ʻe taha. Ko e puha fua ʻe tolu ʻo e paʻale ki he tēnali ʻe taha. Pea ʻoua naʻa ke maumauʻi ʻa e lolo pea mo e uaine. Pehē leva he tohi Institute ia, ʻoku fakafofongaʻi ʻa e kuonga ia ko eni mei he taʻu 2000 ki he taʻu 1000 ko ia kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi. ʻOku fakafofongaʻi leva tokua pe ko e fakatātā ko ia ʻo e hoosi ʻuliʻuli, ko e honge naʻe tō ʻi he kuonga ko eni taʻu 2000 ki he taʻu 1000 ko ia BC. Pea ko e meʻafua, ne fakafofongaʻi leva ia ʻa e mamafa ko ia ʻo e meʻatokoni ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko eni. Pehē leva he fakamatala e tohi Institute, ko e uite ko ia naʻa tau talanoa ko ia ki ai, kapau te tau ʻalu ki he veesi ʻa ia ʻoku pehē ai, ko e puha fua ʻo e uite ki he tēnali ʻe taha, pea puha fua ʻe tolu ʻo e paʻale ki he tēnali ʻe taha. Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e tohi Institute, ko e tēnali ko ia ʻe taha, ko e fakafuofuaʻi ia ʻa e vāhenga ʻo e tangata ngāue ʻi he ʻaho kakato ʻe taha. ʻI ʻi he ʻaho ni foki kapau te tau fakaʻuhinga atu ʻetau ngaahi ʻaho ni, tau ngāue fakahou ʻa tautolu. Pea kapau te tau tānaki e paʻanga ko ia, paʻanga ia ʻoku lahi ki he niʻihi ko ia, naʻa vahe ʻi he ngaahi kautaha eni, he ngaahi vāhenga lalahi ko ē ki he houa. Ka ʻoku tala mai ia heni, ki he honge ko ē ʻa e fonua ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Naʻe ngāue ʻa e tangata he ʻaho kakato ʻe taha ke lava ke tauhi ʻaki hono fāmili. Ko e totongi ia ʻo e uite pea mo e paʻale, ko e tēnali ʻe taha. Ko e taimi ko ia ʻoku ʻikai ke honge ai e fonua, ʻoku maʻamaʻa ʻaupito ia ʻa e uite ia, pea mo e ngaahi grain kehekehe ko ia kau ai ʻa e paʻale ʻi hono fakatau. Pea kapau te tau ʻalu ki he ngaahi veesi ʻo e tohi Sēnesi vahe 41 ki he vahe 42, tau sio ai ko ia ki he ʻEpalahame ʻuluaki 30, tau sio ki he ngaahi honge naʻe hoko. Te tau sio ki he honge ko ia naʻe hoko ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, tau sio ʻo ʻiloʻi ai, te tau lava ke fakamaliʻi ia, pea mo e fakamatala mo e fakaʻuhinga ko eni ʻoku ʻomai ʻe he tohi Inistitute ʻo fekauʻaki pea mo e kuonga mo e taimi ko eni. ʻA ia ko e fakatātā ena ʻa e hoosi ʻuli. ʻI he Fakahā vahe 6 veesi 7 ki he 8 pehē ai: Pea kuo vete ʻe ia hono fā ʻo e meʻa fakamaʻu. Pea u fanongo ki he leʻo ʻo hono fā ʻo e meʻa moʻui, naʻe pehē mai, Haʻu ʻo mamata. Pea ne u mamata, pea vakai ko e hoosi tea. Pea ko e hingoa ʻo ia naʻe heka ai ko e Mate. Pea naʻe muimui ʻiate ia ʻa Hētesi. Pea naʻe tuku kiate kinaua ʻa e mālohi ki hono fā ʻo e vahe ʻo māmani, ke tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā, mo e honge, mo e mate, pea mo e fanga manu fekai ʻo e fonua. Ko e meʻa ia ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione. ʻOku fakaʻuhingaʻi foki eni ia ʻo pehē, ko e foʻi vahaʻa taimi eni, pe ko e taʻu eni ʻe 1000 ko ia, pea aʻu ki hono ʻaloʻi ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Mei he 1000 BC ʻo aʻu mai ki hono ʻaloʻi ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi vahaʻa taimi ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea leva ʻoku hanga ʻe he hoosi tea ʻo fakafofongaʻi ʻa e mate. Pea ko Mate pea mo Heli, ʻoku ne fakafofongaʻi ʻe ia ia ʻa hono fakaʻauha ko ia ʻo e kau fai angahala, pea mo hono ʻave ko ia honau ngaahi laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, ki he konga ko ia ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻoku ui ko ia ko Heli, pe ko pilīsone. ʻA ia ko palataisi mo pilīsone. Pea ko e ʻalu atu ko ē ngaahi laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ko e ngaahi laumālie ko ia naʻe fai lelei ʻi he moʻui ko eni, ʻoku nau ʻalu nautolu ki palataisi. Ko kinautolu naʻa tau talangataʻa mo fai angahala ʻi he moʻui taʻefiefanongo ki he ongoongolelei, ʻalu nautolu ia ki pilīsone. He tau sio ko ia ʻi he folofola, ko e taimi eni naʻe hoko ai e ngaahi fetauʻaki, pea ʻasi mai ai e ngaahi puleʻanga mālohi ʻi he hisitōlia ko ia ʻa māmani. Kau ai e puleʻanga ʻAsilia, kau ai ʻa ʻIsipite, ko Pāpilone, ko Pēsia, ko Kalisi, ko Loma. Pea tau sio leva mei he Fuakava Motuʻa, mei he ngaahi kikite naʻe fai ʻe ʻĪsaia, pe ko Selemaia, pe ko ʻĀmosi, ʻa e meʻa naʻe hoko ki he fānau ko ia ʻa ʻIsileli, ʻi he taimi ko ia naʻa nau sītuʻa ai, pea mei he ngaahi fakatokanga ko ia naʻe ʻoange ʻe he kau palōfita. Pea lava ai ʻe he ngaahi ʻemipaea kehekehe naʻa ku talanoa ki ai, ke nau hanga ʻo ikunaʻi ʻa e fānau ko ia pe ko e ngaahi puleʻanga ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e kuonga eni e hisitōlia ʻo māmani ko eni ʻoku tau talanoa ai, mo e meʻa ko ia naʻe hoko ai. ʻA ia ko e hoosi eni tea, ʻasi atu ko eni fakatātā. ʻI he vahe 6 veesi 9 ki he 11 ʻoku pehē ai: Pea kuo vete ʻe ia hono nima ʻo e meʻa fakamaʻu. Pea ne u mamata ʻi he lalo ʻesi feilaulau ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻe tāmateʻi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻa ia naʻa nau fai. Ko e ʻesi eni, ʻa ia ko e meʻa fakamaʻu eni hono nima. Kamata pē heʻetau talanoa ko eni ʻaho ni mo ʻetau talanoa, tau foki Fuakava Motuʻa, tau ʻalu ki he vahe 77, tau sio ki he mahuʻinga ʻo e ngaahi fika, mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia naʻa ku lave ki ai, ʻi he kiʻi context pe ko e puipuituʻa naʻa ku ʻoatu, ʻe tokoniʻi koe pea mo au ke toe mahino ange ʻetau ako ko ia e tohi Fakahā. Tau talanoa leva tautolu he foʻi veesi ko eni, mei he ʻaloʻi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ki he fuofua taʻu 1000 AD. Naʻa tau lele mai BC kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, tau aʻu mai eni ki he hili ko ia ʻa e fanauʻi ko ia ʻEiki, ʻo aʻu mai ki he taʻu 1000 ko ia hili hono fanauʻi. ʻA ia ʻoku talanoa leva ʻa e veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko eni. Hoko atu fakamatala ko ia veesi. Talanoa eni ʻuluaki veesi 9 ki he lalo ʻesi feilaulau, mo e ngaahi laumālie nautolu naʻe tāmateʻi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo ʻenau fakamoʻoni, pea hoko atu ai. Pea naʻa nau tangi ʻaki ʻa e leʻo lahi, ʻo pehē, ʻE ʻEiki māʻoniʻoni mo moʻoni, ʻe fēfē hono fuoloa mo hoʻo taʻefakamaau, mo taʻetotongi homau toto kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani. ʻOku familiar pe ʻoku tau kiʻi angamaheni pea mo e foʻi veesi ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻe nofo ai ko ia ʻa Siosefa Sāmita ʻi he pilīsone ko ia ʻi Lipatī. ʻIkai ke ngata ʻi Lipatī, taimi naʻe nofo ai he pilīsone ko ia ʻi Kātesi. Taimi naʻe ʻomai ai ki Kātesi, naʻa ne fai ai ʻa e foʻi lea tatau, ʻa eni ʻoku fai ʻe he niʻihi ko eni, ʻi he veesi ko eni hono 10. ʻA ia ʻoku talanoa ai ki he pehē ai ki heʻenau tangi mo lāunga ki he ʻEiki, ko e hā hono fuoloa hoʻo fufuuʻi ho fofonga meiate kimautolu. Pea te u lau fakaʻosi atu e foʻi veesi, pea tau ʻalu ki hono fakaʻuhingaʻi. Mahalo naʻe ngata pē ia e veesi 10. Ka te tau sio leva ki hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻo e veesi ko eni. ʻOku haʻi e veesi ia ko eni ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he temipale. Tau sio ki he ʻōlita ko ia ʻi he temipale, ko e feituʻu ia naʻe fai ai ʻa e feilaulau ko ia ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. Tau sio leva ki he ngaahi laumālie ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi hono 9. ʻA ia naʻe ʻi he lalo ʻesi feilaulau. ʻOku ʻuhinga ia ko ha niʻihi, ko ha kau Kalisitiane naʻe tāmateʻi kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau tui ko ia ki he ʻOtua, mo ʻenau fakamoʻoni ko ē kiate ia. Pea mo ha niʻihi naʻa nau mate fakamaʻata. ʻI he kau sevāniti mo e kau taki mo e kau palōfita ko ia, naʻa nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Pea leva e tohi ʻInisititiute ia. Naʻe tokolahi ʻa e kau Kalisitiane, kau ai ʻa e kotoa ko ia ʻo e kau ʻaposetolo, tuku kehe pē ʻa Sione Fakahā ko eni, fai ki ai ʻetau talanoa. Naʻa nau hanga ʻo foaki ʻenau moʻui ko e kau maʻata, koeʻuhi ko e fakamoʻoni mo e tui naʻa nau maʻu ko ia ki he ʻOtua. ʻOku sio e kau Kalisitiane ko ia ʻi he taimi naʻe fai ai ko ē ʻe Sione ʻa e tohi ko eni ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻa nau ʻi he lalo ʻesi feilaulau. Naʻa nau hanga mahinoʻi ko ʻenau moʻui ʻe lava ia ʻe kinautolu ke ʻi ai e taimi ʻe feilaulauʻi ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻa e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko ia naʻe fai e ngaahi feilaulau ʻaki ʻa e fanga monumanu mei he kamataʻanga, mei he fale fehikitaki ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ē naʻe sio ko ē ki ai ʻa Sione. Naʻe hoko ia ʻi he kuonga ko ē naʻe moʻui ai ʻa Sione. Naʻe sio mata pea fakamoʻoniʻi ʻe Sione ʻa e meʻa ko eni. Meʻa ni naʻe fakangatangata pē ki he taimi ko eni ʻo Sione. ʻOku ʻi ai pē ʻa e niʻihi he ʻaho ni, tau talanoa ki he hisitōlia ko ē ʻa e siasi, ʻo e taimi ko ē naʻe fakatangaʻi ai ʻa e kāingalotu, pea fakamamahiʻi pea tāmateʻi ai kinautolu. Naʻa nau mole ʻenau moʻui koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni ko ia kia Sīsū Kalaisi. He taimi ko ē naʻe fakapoongi ai e palōfita ko Siosefa Sāmita, naʻe ʻamanaki tokua ʻa e kāingalotu ko hono ʻosi ia. Ka naʻe ʻikai ke tonu ʻenau maʻu. Naʻe kei hokohoko atu hono fakatangaʻi ko ia ʻo e kāingalotu, pea mole ai e moʻui ko ia ʻa e niʻihi ko eni. Ta monūʻia taua ʻi he ʻaho ni, ʻi he kuonga ko eni, ʻoku ʻikai ke fakatangaʻi kitaua ia ʻi heʻeta tui mo ʻeta fakamoʻoni ʻo aʻu ki he tuʻunga ke mole ai ʻa ʻeta moʻui, ke tāmateʻi ai kitaua pe fakapoongi ai kitaua ʻe ha niʻihi kehe. Ka naʻe mamata lelei ʻa Sione ia ki he meʻa ko ia naʻe hoko ʻi hono kuonga. Hoko atu e lau ko ia. ʻA e veesi ʻE Tokāteline mo e Fuakava 135 veesi 6. Toʻo mai e tahi ko eni ke lava ke fakamaliʻia mo e ʻesi feilaulau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e taimi naʻe fakapoongi ai ko ē ʻa e palōfita, pea ko e lea ko eni, naʻe fakahoko ia ʻi hono malangaʻi ko ia, pe ko e meʻafakaʻeiki ko ia ʻo Siosefa Sāmita naʻe pehē ai: Pea ko hona toto taʻehala, ʻa ia ʻuhinga eni ia kia Hailame mo Siosefa Sāmita, fakataha mo e toto taʻehala ia ʻo kinautolu kotoa pē naʻe fakapoongi, koeʻuhi ko e lotu ʻi lalo ʻi he ʻesi feilaulau, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione, te nau tangi ki he ʻEiki ʻo e ngaahi kau tau, kae ʻoua ke ne sāuni ʻa e toto ko ia ki māmani. Hanga he tokotaha ko eni ʻo fakamaliʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko kia Siosefa Sāmita pea mo Hailame Sāmita, mo e meʻa ko ia naʻe hoko ki he kau māʻoniʻoni mo e kau ʻaposetolo pea mo e kāingalotu ko ia ʻi he taimi ʻo Sione. Ko e veesi 11 eni ko ē ʻo e tohi Fakahā vahe 6, veesi 11 ʻoku pehē ai: Pea naʻe foaki kiate kinautolu takitaha ʻa e kofu hinehina tōtōlofa. Pea naʻe pehē kiate kinautolu ke nau kei tatali ke fuofuoloa siʻi, kae ʻoua ke kātoa honau kaungā tamaioʻeiki mo honau kāinga, ʻa kinautolu ʻe tāmateʻi ʻo hangē pē ko kinautolu. Talanoa veesi 11 ki he pale ʻoku ʻoange pe maʻu ʻe he niʻihi ko eni, ko e ngaahi kofu hina tōtōlofa. ʻOku fakatemipale ʻa e talanoa ia ko eni ki he kofu hina. Fakamatala ki ai ʻa e tohi ko ia 2 Kolinitō, fekauʻaki mo e taimi ko ē hili e papitaiso. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau ngāueʻaki ʻetau papitaiso ʻa e ngaahi kofu hinehina. Fakaʻilonga ia ʻo e maʻa, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi he temipale. Ko e pale ia ʻo e niʻihi ko eni. ʻA ia naʻe hanga ʻe heʻenau ngāue ʻosikiavelenga, mo ʻenau pikitai ko ē heʻenau tui mo ʻenau fakamoʻoni, ʻo ʻoange kiate kinautolu ha faingamālie ke fakamaʻa honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ke nau hoko ai ʻo haohaoa. Talanoa ki he kofu ko eni, ʻasi ia ngaahi fakamoʻoni mei he tohi Fakahā, vahe 3 veesi 4, pehē ai, pea ʻaʻeva mo au ʻakinautolu ʻi he kofu hinehina. Veesi hono 5, pehē, ko ia ia ʻe ikuna, ko ia ʻe fakafoku, kofuʻaki ʻa e kofu hinehina. Fakahā vahe 3 veesi 18, pehē, ʻoku ou akonakiʻi koe ke fakatau ʻiate koe, ʻiate au ʻa e koula mo kuo ʻahiʻahiʻi ʻi he afi. Taimi ʻoku haohaoa ai e koula. Koeʻuhi ke ke koloaʻia ai, pea mo e kofu hinehina, koeʻuhi ke ke kofuʻaki. Ko e ngaahi fakatātā ia mei he ngaahi potu folofola kehe ʻo fekauʻaki mo e kofu hinehina ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni. Veesi 12 ki he veesi hono 17. Pehē ai, pea ne u mamata ʻi heʻene vete hono ono ʻo e meʻa fakamaʻu. Pea vakai, naʻe ʻi ai ʻa e mofuike lahi. Pea hoko ʻa e laʻā ʻo ʻuliʻuli, ʻo hangē ha tauangaʻa fulufulu. Pea hoko ʻa e māhina ʻo hangē ko e toto. Pea naʻe mokulu ʻa e ngaahi fetuʻu ʻo e langi ki he fonua, ʻo hangē ko e lī hifo ʻe he fiki ʻa hono ngaahi kauloa, ʻo ka luluʻi ia ʻe he matangi. Pea naʻe mole ʻa e langi ʻo hangē ha tohi ʻo ka takai ia. Pea ko e moʻunga mo e motu kotoa pē naʻe hiki mei honau potu. Pea ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo e ngaahi houʻeiki, mo e kau koloaʻia, kau ʻeikitau, mo e kau mālohi, kau pōpula kotoa pē, mo e kau tauʻatāina kotoa pē, naʻa nau fufū ʻakinautolu ʻi he ngaahi luo, mo e ngaahi ʻanaʻi maka, ʻi he ngaahi moʻunga. Pehē leva he tohi ʻInisititiute, ko e foʻi vahaʻa taʻu eni ʻe 1000 ko eni, mei he taʻu 1000 ko ia, hili ko ia hono ʻaloʻi mai ʻo Sīsū Kalaisi, ki hono taʻu 2000 AD. Kapau te u ʻalu ki he saati ko ē naʻa ku tomuʻa ʻoatu ʻanenai, te tau sio ki he taʻu 1000 ko ia, pea toki ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, naʻa tau talanoa ai kia Tēvita, ʻIlaisiā, ʻĪsaia. He taimi ko ē naʻe ʻaloʻi mai ai ʻa Kalaisi, he taʻu 1000 ko ia mei hono ʻaloʻi, ko e taimi ia naʻe hoko ai ko ia ʻa e ngaahi ngāʻehu ko ia ʻi he ngaahi siasi. Taimi ia naʻe mavahe, naʻa tau talanoa ai kimuʻa, ʻa Mātini Luta mei he Siasi Fakakatolika, tapu ange mo kinautolu ʻo e siasi ko eni, ko e meʻa ni ʻoku ʻasi he hisitōlia. Ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe ʻikai ke fiemālie ai, naʻe tama ko Sione Kalavini, mavahe mo ia mei he fokotuʻu e ngaahi fakakaukau fakalotu. ʻI he taimi tatau pē, naʻe meʻa tatau pē naʻe hoko ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ʻi heʻene fehuʻi ko ia naʻe fai, heʻene lau ko ē tohi Sēmisi ʻuluaki, vahe ʻuluaki veesi hono 5, pea ne maʻu ai e mamata he meʻa hā mai ko ia naʻa tau sio ko ē ki ai. Pea talanoa leva ia, mei he foʻi taʻu ko eni 1000 ki he 2000, tau talanoa ko ia ki hono fakafoki mai ʻo e ongoongolelei, ʻo aʻu mai kia Palesiteni Hinckley, ʻo aʻu mai kia Nelesoni. Ko e niʻihi eni ʻo kinautolu ʻoku nau moʻui, tatau ai pē pea mo koe pea mo au. ʻA ia ko e sila, ko e meʻa fakamaʻu ko ia hono ono, ʻoku ʻuhinga mai ia ki he kuonga ko eni ʻoku ta moʻui ai. Pea lele atu ai mei he kuonga ni ʻo aʻu ki he meʻa fakamaʻu ko ia hono fitu, ʻa ia kimuʻa ia pea hāʻele mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe sio ai ʻa Sione ki he ngaahi fakaʻilonga kehekehe ʻe fitu ʻe hoko ʻi he foʻi taimi ko eni. Mahino ko e hisitōlia ʻo māmani ʻoku tau talanoa ai. Meia ʻĀtama ki he ngataʻanga, pea hanga leva ʻe he Lami ʻa e ʻOtua ʻo fakaava e ngaahi kuonga takitaha ʻo e hisitōlia ke tau sio ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ai. ʻO aʻu mai eni ki he kuonga ʻoku ta moʻui ai. ʻOku ta lava ke ta sio ai ki he meʻa ko ia ʻe hoko, pe ʻoku lolotonga hoko, pe ʻoku ʻamanaki ke hoko ʻi he kuonga ko ia hono ono, pe ko e sila hono ono, meʻa fakamaʻu hono ono. ʻOku mahuʻinga ke ta ʻilo ki ai. ʻI ai pē mo e ngaahi potu folofola kehe, ʻoku ou tui heʻikai ke u toe hanga ʻo ʻoatu e ngaahi potu folofola ko ia. Fakamatala foki e fakaʻosi ko ia e veesi naʻa ku lau ki he kulupu kehekehe ʻe fitu. Mahino ko e fika ko e fitu, ko e haohaoa, ko e kakato, ko e lava e ngāue. Ko e kulupu kehekehe ʻe fitu ko eni ʻuhinga ʻoku ʻikai ha taha ʻe hao. Tuʻi, kau tangata maʻu meʻa, ko e kau ʻeikitau, ko e kau tangata ongoongoa, kau tangata tauʻatāina, kau tangata pōpula. ʻIkai ke hao ha taha. Pea mei he māfimafi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho fakaʻosi. Nau feinga ke nau lele ʻo toi, hola toi he ngaahi ʻanaʻi maka. ʻIkai ha feituʻu ʻe toi atu. Ko e sila ia hono ono, ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he veesi ko eni. Fakamatala veesi 16, ki he ngaahi moʻunga mo e ngaahi maka, nau pehē ke hinga mai kiate kinautolu. Pea ʻi he fakaava ko ia sila hono fitu, ʻa ia te tau toki talanoa ki ai, ʻa ia ko e meʻa fakamaʻu hono fitu ia, ʻe hanga ʻe ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e teuaki ko ia ʻa e hāʻele ʻanga ua mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau talanoa eni ʻi he fakakaukau ʻuluaki. Naʻe hanga ʻe he Lami pe ko Sīsū Kalaisi ʻo fakaava ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu ko ia ʻe fitu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa fakamaʻu ko eni ko e hisitōlia ia ʻo māmani meia ʻĀtama ʻo aʻu ki hono ngataʻanga, pe ko e taʻu 4000 BC ʻo aʻu mai ko ia ki he hāʻele ʻanga ua mai e ʻEiki. Mo e ngaahi meʻa naʻe hoko takitaha ʻi he ngaahi taʻu 1000 kehekehe ko ia naʻa tau talanoa ko ia ki ai. Ko e meʻa naʻe hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e meʻa mahuʻinga taha ke te hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e kuonga ko ia ʻoku ta moʻui ai ʻo fakatatau ki he meʻa fakamaʻu ko ia naʻe fakaava ʻe Sione. ʻA ia ʻoku ta moʻui kitaua he meʻa fakamaʻu ko ia pe ko e kuonga ko ia hono ono. ʻO ta teuteu ai kitaua ki he meʻa fakamaʻu hono fitu, ki he hāʻele ʻanga ua mai ko ia ʻa e ʻEiki. Mo e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko, ngaahi faingataʻa ko ia ʻe hoko ki he māmani ko eni. ʻE ʻi ai e ngaahi faingataʻa ke ta lava taua ʻo pule ki ai. ʻOku hoko mai pē ngaahi meʻa fakanatula. Ko e ngaahi meʻa ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. Ko e ngaahi faingataʻa ia ko e fili ʻa koe pea mo au. Ko e ngaahi faingataʻa ko ia kuo pau ke hoko ia ʻi hota taimi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e taimi ʻoku ta moʻui ai fakatatau ki he hisitōlia ko ia ʻa māmani. Mo e meʻa ʻe hoko, mo e meʻa te ta lava ke fai ʻe kitaua ke maluʻi ai koe fakafoʻituitui mo ho fāmili mei he ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he ngaahi kuonga ko eni. Koeʻuhi ko e taimi he anga ʻeku sio, te u ʻalu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono tolu ke tau lave ki ai. Pea kapau ʻe toe taimi, pea ʻoku ou tui leva te tau hoko atu ki ha fakakaukau ʻe taha pē. Neongo ʻoku fā e foʻi fakakaukau. Fakakaukau hono tolu pehē ai: ʻOku tau ikunaʻi ʻa Sētane ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e fakamoʻui mo ʻetau fakamoʻoni. Pehē ʻe he tefitoʻi fakakaukau ia ko eni, tā ko e founga ke tau hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ai ʻa Sētane, ko e foʻi founga ʻoku ua mātea pē. Ko e taʻataʻa ko ia ʻo e Lami, pea mo ʻetau fakamoʻoni. Ko e meʻatau ia, pe ko e pā ia te tau ngāueʻaki ke tau hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa Sētane. Fakahā vahe 12 ki he vahe 14, pea te tau toʻo mai pē ha ngaahi veesi ke tau sio ki ai. Fakahā vahe 12, veesi 7 ki he 11, ʻoku pehē ai: Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi, ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, pea naʻe tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata, pea mo ʻene kau ʻāngelo. Naʻa ku lave ʻanenai he kamataʻanga ʻetau fakamatala, ʻoku totonu ke ʻi ai haʻatau ʻilo ʻa tautolu kau mei he palani fakamoʻui. He ʻoku na kāinga ʻaupito naua mo e meʻa ko ia naʻe sio ki ai ʻa Sione ko eni ʻi he vahe 12. Ki he tau ko ia naʻe fai ʻi he langi. ʻA ia ko e tau ko eni pehē, ko e tau ʻa e ngata pea mo ʻene kau ʻāngelo, pe ko e niʻihi ko ia naʻe kau ko ia pea mo e ngata. Ko e tau ia ko ē ʻoku tau sio ko ē ki ai, fakamatala ki ai ʻa e veesi ko eni. ʻA ia ʻoku tau leva ia pea mo e Lami ko ia ʻa e ʻOtua, pea mo e niʻihi ko ia naʻe kau fakataha pea mo e Lami. Ko e tau ia ʻoku talanoa ki ai, tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Tau ʻiloʻi ko e Lami ne fakafofongaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ngata, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e tēvolo. Ko e ngata ia. Ko e meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻo fokotuʻu mai ki heʻene fānau fakalaumālie ʻa e palani ko ē fakamoʻui naʻa ku talanoa ko ē ki ai ʻi he kamataʻanga. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e lea naʻe fai ʻe Sētane. Pea ʻoku ou tui te tau ʻalu pē, heʻikai ke u lau ki ai ka tau ʻalu pē heʻetau laukonga ke tau aʻu ki ai. ʻA ia ko Maikeli ia mo ʻene kau ʻāngelo, pea mo e ngata. Pea naʻe ʻikai te nau ikuna, ʻuhinga eni ki he ngata mo ʻene kau ʻāngelo. Pea naʻe ʻikai kei ʻilo hanau potu ʻi he langi, ha feituʻu he langi naʻa nau ʻi ai. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane. ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ʻene kau ʻāngelo. Tau ʻiloʻi e meʻa naʻe hoko he tau he langi. Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, pea mo Sīsū Kalaisi, pea mo e tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo, Sētane. Fakamatala leva ʻe Sione heni, ko e faʻahi naʻe ikuna, ʻa e faʻahi ko ia ʻa e Lami mo Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo. Pea kapusi leva ʻa Sētane mei he ʻuluaki tuʻunga, pea mo e niʻihi kotoa pē naʻe muimui ko ia ʻiate ia. Tokāteline mo e Fakaaue 27 veesi 11 ʻoku pehē ai: Kae ʻumaʻā foki mo Maikeli, pe ko ʻĀtama, ko e tamai ʻa e kakai kotoa pē, ko e pilinisi ʻo e kakai kotoa pē, ko ia naʻe ʻi muʻa, ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho. Kuo ʻomai e veesi ko eni ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko Maikeli ko ia ʻi he maama fakalaumālie, ko ia naʻe hoko ko ē ko ʻĀtama ʻi he ngoue ko ia ko ʻĪteni. Hangē pē ia ko Sīsū Kalaisi, ko hono hingoa ko ia fakalaumālie, maama fakalaumālie naʻe ui ko Sihova, ʻa e ʻOtua ko ia fuakava motuʻa. He taimi naʻe ʻaloʻi mai ia ko ē ke ne maʻu ʻa e sino kakano mo e hui mo e toto hangē ko koe pea mo au, naʻe ui leva ia ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga tatau pē ʻa e veesi ko eni. Ko Maikeli, ʻi he tuʻunga fakalaumālie, ko e tama tatau pē ia naʻe haʻu ʻo hoko ko ʻĀtama ko ia ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni. Tokāteline mo e Fakaaue vahe 147 veesi 54, 55 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hā mai ʻa e ʻEiki kiate kinautolu, pea nau tuʻu hake mo tāpuakiʻi ʻa ʻĀtama, pea naʻe ui ia ko Maikeli, ko e pilinisi, ko e ʻāngelo pule ia. Pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki ʻa e fiemālie kia ʻĀtama, ʻo ne folofola kiate ia ʻo pehē: Kuo u fokotuʻu koe ke ke ʻulu, pea ʻe tupu ʻiate koe ha ngaahi puleʻanga lahi, pea ko e pilinisi koe kiate kinautolu ʻo taʻengata. Tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻĀtama ʻi he maama fakalaumālie, naʻa ne hoko ia ko e pilinisi pule ki he kau ʻāngelo kotoa pē. Ko e tuʻunga ko ē naʻe haʻu ʻo hoko ko ʻĀtama, ke tupu mei ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. Mou kātaki pē ʻoku fehālaaki ʻeku hanga ʻo ʻai atu ē. Veesi 10 pehē ai: Pea naʻe ongoʻi ʻa e leʻo lahi ʻi langi naʻe pehē: Ko eni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui mo e mālohi, mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, mo e mālohi ʻo hono Kalaisi. Kuo lī ki lalo ke fakakoviʻi ʻa ho tuʻunga, ʻa ia naʻe fakakoviʻi ʻaki ʻi he ʻaho pea mo e pō. Ko e ngāue eni ʻa e fili, ko Sētane naʻe fai. ʻI he taimi ko ē te ke lau ai ʻa e veesi ko eni mo e tau naʻe hoko, te ke lava ke ke fehuʻi ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ako ʻo kau kia Sētane ʻi he ngaahi vahe ko eni? Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sētane? Ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Sētane? Naʻe ʻi ai ha niʻihi kehe naʻa nau muimui kia Sētane? Ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ko ē ʻo siofi ʻi heʻetau lau ko ia ʻa e vahe 12 ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he taimi ni. Ua, ko e hā leva e meʻa ʻoku tau ako ʻo kau kia Sīsū Kalaisi ʻi he talanoa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai? Ko hono tolu, fēfē leva ʻa koe pea mo au? Ko e hā leva e meʻa te tau ako ʻe tautolu ia ʻo ʻiloʻi ko e hā leva e meʻa naʻa ke fai ʻe koe pea mo au ʻi he tau lahi ko eni naʻa tau sio ko ē ki ai? Ko e hā leva e meʻa ʻoku ʻata lahi mai kiate koe ʻi hoʻo fokotuʻu e ngaahi fakakaukau ʻe tolu ko eni ʻi hoʻo ako e vahe ko eni? Ko e hā leva e ngaahi fehuʻi ʻoku ke tokanga ki ai, pea ʻoku ke fie ʻilo ki ai, pea ʻoku ke loto ke fakamahinoʻi kiate koe ʻo fekauʻaki mo e ngaahi fakakaukau, pe ko e fokotuʻu fakakaukau ʻe tolu ko eni? Fakahā vahe 12 veesi 11, hoko atu ʻetau talanoa ki ai pē. Pea naʻa nau ikuna ia, ko e tau eni naʻe fai he langi, ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni. Pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui, ka nau ka mate. founga eni naʻe ikunaʻi ʻaki ai ʻa e tau naʻe fai ko ia ʻi he langi. He naʻe ʻomai ko ē he ʻOtua ko e Tamai ʻa e palani ko ia fakamoʻui. Naʻa tau ʻiloʻi ai kuo pau ke lilingi ʻa e toto ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pau ke lilingi hono toto ke huhuʻi ʻaki ʻa e talangataʻa ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ngoue, pea kau ai mo e ngaahi faiangahala ko ia fakafoʻituitui ʻa tautolu ko ē fakahoko ʻi he tuʻunga hono ua. Ko e meʻa naʻa tau ʻiloʻi ko ē ʻetau kei maʻu ko ē sino fakalaumālie ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Naʻa tau sio ko ē ki he palani. Naʻa tau fakapapauʻi ai tautolu ia hangē ko e lau ko ia ʻa e veesi 11, tuku pē ke u toe lau veesi 11 ʻo pehē ai. Naʻa nau ikuna ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni. Naʻa tau ʻiloʻi lelei tautolu e foʻi fakakaukau, ko e meʻa naʻa tau fakamoʻoni pea tau tui ai ki he palani ko ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Ko e founga eni naʻe ikunaʻi ʻaki ko ia ʻa e tau naʻe fai ko ia ʻi he langi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻA e fehuʻi ko ē te u ʻoatu ko ē ʻe au ki he veesi ko eni. ʻOku tokoni fēfē ʻa e veesi ko eni ki he meʻa naʻa ke fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga? ʻOku hanga ʻe he veesi ko eni ʻo tokoniʻi fēfēʻi koe? Naʻa tau sio naʻe tau ʻa Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, ʻa e niʻihi kotoa mo e niʻihi kotoa pē naʻe muimui ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI heʻetau ngaahi tāpuaki fakapēteliake, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke nau toe fuʻu vāmamaʻo. Hangē ko eni ko au, ʻoku ou tui pē ʻoku pehē ai. Naʻa ke kau ʻi he tau ko ia naʻe fai ʻi he langi. Naʻe ʻikai ke ha taha ia ʻe neutral, pe pehē naʻe ʻikai ke kau ki ha taha. Ka ko e foʻi meʻa naʻe ua pē hoʻo fili, ko hoʻo kau ki he Lami, pe ko hoʻo kau kia Sētane. Naʻe ʻikai ke ha taha ia tuʻu tauʻatāina pe tuʻu ʻatā. Pau pē ke ʻi ai e faʻahi ʻe taha ke ke kau ki ai. Pea kapau te ke ʻalu ʻo lau ho tāpuaki fakapēteliake, ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tala mai ai, naʻa ke kau ʻi he tau ko ia naʻe fai ʻi he langi. ʻI he taimi naʻa ku aʻu mai ai ki he konga ko eni ʻetau lēsoni ko eni, naʻa ku toʻo mai hoku tāpuaki fakapēteliake ke u fakapapauʻi. Tā ko ē naʻa ku kau mo au ʻi he tau ko eni. Ko e fehuʻi ko ia ʻoku fokotuʻu fakakaukau mai ko ē ki he fakakaukau ko ia hono tolu pehē ai. ʻOku tokoni fēfē ʻa e veesi ko eni mo e tāpuaki fakapēteliake ko ē naʻa ku ʻiloʻi, ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa naʻa ku fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga? Tā naʻe ʻikai ke u tuʻu noa pē ʻo sio. Naʻa ku kau au ʻi he tau ko eni. Naʻa ke kau ai mo koe, pea mo e niʻihi tokolahi ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau maʻu e faingamālie ke nau haʻu ki he moʻui ko eni. Fakakaukau hono ua ʻoku pehē ai. Ko e hā e ngāue naʻe fai ʻe he Fakamoʻui ke tokoniʻi koe ke ke ikunaʻi ai ʻa Sētane? Ko e fakakaukau ia ʻoku totonu ke ke fakakaukau ki ai hoʻo ako e vahe 12. Mōsese vahe 4 veesi 1 ki he 4 ʻoku pehē ai. Pea ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua, naʻa ku lea kia Mōsese ʻo pehē, ko e Sētane ko ia, ʻa ia naʻa ke fekauʻi ʻi he huafa ʻo hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Ko ia ia naʻe ʻi ai talu mei he kamataʻanga, pea naʻa ne haʻu ki hoku ʻao ʻo pehē, vakai, ko au eni, fekauʻi au, te u hoko ko ho ʻalo, pea te u huhuʻi e faʻahinga kotoa pē ʻo e tangata, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mole ha foʻi laumālie ʻe toko taha. Pea ko e moʻoni kuo pau ke u fai ia, ko ia ke ke foaki mai kiate au ʻa ho lāngilangi. Tala mai he tohi Mōsese ia kia koe pea mo au ʻa e ʻuhinga naʻe fai ai ko ia ʻa e tau ʻi he langi, ʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā. Tā ko e ʻuhinga ko e taimi ko ia naʻe fofola mai ai ʻe he Tamai ʻa ʻene palani mo e fokotuʻutuʻu ko ia, naʻe talaange leva ʻe Lusefā, Sētane, talaange ia, tuku ke u ʻalu au. ʻo fakahoko ʻa hoʻo palani. Pea te u fakafoki mai ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻIkai toe ha foʻi laumālie te u taʻeʻomai. Hili ʻeku ʻomai kinautolu, pea ke ʻomai leva ho nāunau maʻaku. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi Mōsese. Pehē leva veesi 6, kae vakai ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga, ʻa ia ko hoku ʻofaʻanga mo e tokotaha kuo u fili talu mei he kamataʻanga, naʻe pehē mai ʻe ia kiate au, ʻE Tamai, ke fai pē ʻa ho finangalo, pea ke ʻoʻou ʻa e lāngilangi ʻo taʻengata. Fokotuʻu eni naʻe ʻatu ko ē ʻe Lusefā, ʻe Sētane. Ko e fokotuʻu eni ʻe taha naʻe ʻatu mei he Lami, mei Sīsū Kalaisi. Te u ʻalu au ʻo fakahoko e palani ko ena kuo ke fofola mai. Pea te u tuku pē ʻa e nāunau maʻau. Te u ʻoange pē ki he tangata kotoa pē ke nau tauʻatāina ke fili. Pe te nau tui pe fakamoʻoni kia koe pea mo au, pe ʻikai. Ko e fokotuʻu ia ko ē hono ua ʻi he meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione. Hoko atu e lau veesi 7 ʻo pehē, ko ia ko e meʻa ʻi he angatuʻu ʻa Sētane kiate au, ʻo ne feinga ke fakaʻauha ʻa e tauʻatāina ke fili ʻa e tangata. Ko e angatuʻu ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Mōsese. Ko e tauʻatāina ke fili ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ʻi heʻeta haʻu ko ia ki he moʻui fakamatelie ko eni. Ko ʻene ʻomai kiate au e meʻaʻofa mahuʻinga ko eni. Holi leva Sētane ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo. Hanga ʻe ia ʻo fakamālohiʻi kitautolu. ʻIkai toe ha faingamālie ʻo tautolu ke tau fili. Hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he anga ko ia ʻetau nofo fakafāmili. ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa ko e fakamālohi, fakamanamana, fakailifia ki he fānau, tokua ke nau liliu mei ha faʻahinga ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ai. ʻO nau liliu ki ha ʻulungaanga ʻoku tau loto fiemālie ke hā mai meiate kinautolu. Hoko ia heʻetau ngaahi taki fakalotu, taimi ʻoku tau hoko ai ko ha taki ʻi he houalotu, pe ko e taki ʻi he uōti, pe ko e taki ʻi he siteiki. Tau ngāueʻaki e ngaahi founga ʻa eni ko e fai ʻe Sētane. Hanga tautolu ʻai ke toʻo e tauʻatāina ko ia ʻa e tangata ke fili. Tau hanga tautolu ʻo fakamanamanaʻi. Tau hanga tautolu ʻo fakamālohiʻi ke ʻomai e ngaahi lao ʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu pe fakaʻotua, ke taʻofi ʻaki e meʻa ʻoku nau fai. Tau hanga tautolu ʻo ʻomai ha ngaahi tautea. Kapau te nau hokohoko atu e ngaahi meʻa ʻoku nau fai, te u ʻoatu e ngaahi tautea ko eni kia koe. Ko e ʻuhinga ia e meʻa ko e angatuʻu ia naʻe fai ko ē ʻe Sētane. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku kei hoko ʻi he ʻaho ni. Sio ko e meʻa ʻoku sio mai ko ē kia Sione ko ē ko ʻetau talanoa ko eni ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau e veesi. Ke fakaʻauha e tauʻatāina ke fili ʻa e tangata, ʻa ia ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua kuo u foaki kiate ia. Pea ko e taha foki ke u foaki kiate ia ʻa hoku mālohi ʻoʻoku. Ko ia ʻi he mālohi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, naʻa ku pule ke kapusi hifo ia ki lalo. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻe ua naʻe angatuʻu, pe fai ʻe Sētane naʻe angatuʻu ai. Ko ʻene ʻai ke toʻo e tauʻatāina ke fili, mo ne toe holi ʻe ia ke ne maʻu ʻe ia ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, hili tokua ʻa e ngāue pe ko e huhuʻi ko ia te ne fai. Pea he angatuʻu ko ia naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua ke kapusi ia ki māmani. Veesi 64 ʻoku pehē ai: Pea naʻa ne hoko ko Sētane, ʻa ia ko e tēvolo, ko e tamai ʻo e ngaahi loi kotoa pē, pea kākaaʻi mo fakakuihi ʻa e tangata, pea ke tataki pōpula ʻakinautolu ʻi heʻene faʻiteliha, ʻio, ʻakinautolu kotoa pē ʻe ʻikai tokanga ki hoku leʻo. ʻOsi e tau ko ia ʻi he langi, pea fekau leva, kapusi leva ʻa Sētane ke haʻu ki māmani, ʻo toe hoko atu ʻa e tau tatau ʻi māmani, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Sētane pea mo kitautolu. Ko e meʻa ʻoku hoko ko eni ʻi he ʻaho ni. Kapusi mei hē, ikuna ʻa Maikeli mo Sīsū Kalaisi mo ʻene kau ʻāngelo mo e ngaahi laumālie kotoa pē naʻe muimui ʻia kinaua. Pea ko e founga ʻoku tala mai naʻe ikunaʻi ʻaki, ko e taʻataʻa ʻo e Lami, mo e fakamoʻoni naʻa tau maʻu. Pea kapusi leva ʻo haʻu ki māmani. ʻO hoko ia ko Sētane, ko e tuʻu ia e loi fakataueleʻi e kakai kotoa pē ke kau kiate ia, tautautefito ki he niʻihi ʻoku ʻikai ke nau fanongo ki he leʻo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakafofongaʻi mai ia ʻe heʻene kau palōfita moʻui ʻia Nalesoni ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻoku fokotuʻu fakaʻosi mai he foʻi veesi ko eni, ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai ke tokanga ki hono leʻo. Ko e hā leva ʻa e tau ko ia naʻe fai ʻi he kamataʻanga, ko e ʻuhinga naʻa tau talanoa ʻuhinga ʻe ua. Ko e hā leva e tau tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni, mo Sētane? ʻOku ʻikai ko e tau ʻaki ia ha meʻatau, pe ko e ngahau, pe ko e heletā, pe ko e pekenene, pe ko e shotgun, pe ko e meʻafana, ʻikai. Ko e tau ia ko eni, ko e tau ia ngāueʻaki ʻo e ngaahi lea, ʻo e ngaahi fakakaukau fakafilōsefa, ʻo e ngaahi fakakaukau fakapoto. Ko e tau ia ko eni ʻoku fai ʻaki ia ʻa e ngaahi koloa ko ia e moʻui ko eni ʻa e feʻauhi. Ko e ngaahi tau ia ʻoku tau fehangahangai mo ia he ʻaho ni. Fakataueleʻi kitautolu he tēvolo, ke ʻoua naʻa tau kei fai totonu, ka tau moʻui anga taʻetotonu. Fakataueleʻi kitautolu he tēvolo, ke ʻoua te tau faʻa kātaki mo faʻa fakamaʻumaʻu, ka tau ʻita. ʻA ia ʻoku hanga leva he tēvolo ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻaki e ʻulungaanga fakakakano, tangata fakakakano, mo e ʻulungaanga ko ia ʻo e tangata kuo liliu ʻene moʻui ʻo hoko ko e Kalaisi, ko e tangata faka-Kalaisi. ʻOku ʻahiʻahiʻi ai kitautolu ʻe he fili. Pea pehē leva he foʻi fehuʻi leva ia. Ko e hā leva e founga te tau ikunaʻi ʻaki ai ʻa Sētane ʻi he ʻaho ni? Kuonga eni hono ono, meʻa fakamaʻu eni hono ono ʻoku ta moʻui ai. Tala mai leva he fakamatala ko ia tohi Inistitute. Ko e founga tatau pē te tau ikunaʻi ʻaki ai ʻa Sētane ʻi he tuʻunga ko eni hono ua, mo e founga tatau naʻe ikunaʻi ʻaki ai ʻe Kalaisi mo Maikeli mo e kau ʻāngelo mo e ngaahi laumālie kotoa pē naʻe tui mo fakamoʻoni kiate ki he foha ko ia pe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e founga tatau pē te tau fai he moʻui ko eni. ʻA ia ko e taʻataʻa ʻo e Lami mo ʻetau fakamoʻoni. He ko e hā koā e meʻa ko e fakamoʻoni? Tau fanongo he siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, e meʻa ko e fakamoʻoni. Ua leva mo e houalotu Sāpate ʻuluaki. Ko e houalotu ʻoku tau tuʻu hake ʻo fakahā ʻetau fakamoʻoni. ʻOku fakavaʻe ʻetau fakamoʻoni ʻi he hā? Ko e hā leva e meʻa te tau fai ke fakatupulaki pe fakaloloto ʻetau fakamoʻoni? Ko hono ʻuhinga ki he taimi ko ē ʻoku haʻaki mai e ngaahi matangi mo e ngaahi faingataʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā, ʻoku tau kei tuʻu maʻu pē, ʻaliʻaliaki, taʻeueʻia ʻi he ngaahi matangi mālohi ko ia moʻui ko eni. Ko e hā leva e fakamoʻoni? Ko e meʻa naʻe talanoa ko ē ki ai. Ko ha taha ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo ʻiloʻi fakapapau. Pea naʻa ne ʻiloʻi ia ʻi heʻene ako ʻi he ngaahi folofola, ki he ngaahi talanoa ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko ki ha niʻihi kehe. ʻOku ne fakamoʻoniʻi ai ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. Mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi heʻene moʻui pē ʻaʻana. ʻOku ne toe hanga fakamālohiʻi pea fakapapauʻi ai ʻa e fakakaukau mo e moʻoni ko ia ʻoku na moʻui. Naʻe haʻu ʻa Kalaisi ʻo hoko maʻu e sino, pea ne pekia, pea ne toetuʻu. ʻOku ne moʻui, ʻoku ne fanongo mai. Ko e founga ko ia ke fakaloloto ʻaki ʻetau fakamoʻoni, pe fakatupulaki ʻetau fakamoʻoni. ʻA ia ʻoku kōlenga mai ko ē siasi ki ai. Ke tuku muʻa haʻatau kiʻi taimi ke tau hanga ai ʻo ako fakaʻaho ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. tau lau mei he Mōnite ki he Sāpate. Mōnite ki he Sāpate. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻoua naʻa hala. Faʻiteliha koe he taimi mo e fuoloa te ke fakahoko ai ʻa hoʻo ako. Ka ʻi ai pē ha kiʻi faingamālie kuo ke taimi tēpileʻi ke ke ako ai ʻa e folofola. Ko e founga ia te ke ʻunu ai ʻo ofi ange ki he ʻOtua mo Sīsū Kalaisi. Ko e founga ia te ne hanga ʻo liliuʻi ai ho ʻulungaanga, pea mo hoku ʻulungaanga ke tau anga fakaʻotua. Ko e taʻataʻa leva ia ʻo e Lami, ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai. ʻEne pekia ko ia ʻi he kolosi. Ka ne lava ke ʻomai ha faingamālie kia koe pea mo au. Pea ʻoku toki lava leva ke ngāueʻaki ʻe koe pea mo au ʻa e taʻataʻa ko ia fakamoʻui ʻi he taimi ʻoku ta fakatomala ai. Ko e momeniti pē ʻoku ta fakatokangaʻi ai ʻi he ngaahi sitepu ko ia fakatomala, ʻoku ta fai ha fehālaaki, pea ta maʻu ha ongoʻi loto mamahi fakaʻotua, koeʻuhi ko e fehālaaki ʻoku ta fai. ʻOku fiemaʻu leva ke ta siʻaki, ta situʻa pē mei ai. ʻOua naʻa ta toe fai. Totongi huhuʻi e fehālaaki ʻoku ta fai, ʻo kapau ʻoku lava ke fai pehē. Pea ta kole ha fakamolemole pē mei he ʻOtua. Ko e toki taimi ia ʻoku hanga ai he taʻataʻa ʻo e ʻOtua ʻo fakamaʻa hota kofu. ʻO ʻikai ke hangē ko e natula, pe ko e ʻulungaanga fakanatula, ke ne hanga ʻe ia ia ʻo stain hota vala, pe te ne hanga ʻe ia ʻo fakaʻuliʻi hota vala, ʻo ʻikai toe lava tokua ke maʻa. Hanga he taʻataʻa ko eni ʻo fakamaʻa hota kofu mo hota vala. Ko e founga ia ko ē naʻa ta ikunaʻi ki ai ko ē ʻa Sētane ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko e founga tatau pē ia te ta toe lava ke ngāueʻaki he ʻaho ni, ʻi he tuʻunga hono ua, ke ta hanga ai ʻo ikunaʻi ai ʻa e fili. Mahuʻinga ʻaupito ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Sione. ʻI he fakakaukau ko ia hono fā ʻoku pehē ai: Ne u mamata ki ha ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata. ʻOku ʻomai leva e tohi Fakahā vahe 14 veesi 6 ki he 7 pehē ai: Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi, ʻoku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi: Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻE toʻo mai matuʻatā ke lau eni ke mahino lelei. Pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani, pea mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. Ko e fakahā ena naʻe fai ko ē kia Sione ʻi he vahe 14, veesi 6 pea mo hono 7. Te u lau atu mei he tohi Tokāteline mo e Fakahā vahe 27 veesi hono 5. ʻOku pehē ai: Vakai, ko e poto eni ʻiate au, ko ia ʻoua te mou ofo. He ʻe hoko ʻa e houa ʻa ia te u inu ai ʻa e fua ʻo e vaine fakataha mo kinautolu ʻi he māmani, pea mo Molonai ʻa ia kuo u fekau atu kiate kimoutolu, ke fakahā ʻa e Tohi Molomona, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa hono kakato ʻo ʻeku ongoongolelei taʻengata, ʻa ia naʻa ku tuku ki ai ʻa e ngaahi kī ʻo e lekooti ʻo e vaʻakau ʻo ʻIfalemi. Pea te u toe lau atu mei he vahe 133 veesi 36. Pea ko eni, ko e moʻoni ʻoku folofola ʻe he ʻEiki, ko e meʻa ʻe lava ai ʻo ʻiloa ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi homou lotolotonga, ʻe kakai ʻo māmani, kuo u fekauʻi atu ai ʻa ʻeku ʻāngelo ʻoku ne puna ʻi he loto langi, ko ia ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ʻa ia kuo ne hā mai ki ha niʻihi mo foaki ia ki he tangata, ʻa ia te ne hā mai ki he tokolahi ʻoku nofo ʻi māmani. ʻOku fakaʻuhingaʻi foki ʻe he niʻihi ko ia mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa e veesi ko eni ke ʻuhinga tokua kia Molonai, ʻa e ʻāngelo ko ia naʻe hā mai kia Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko ē naʻa ne lotu ai ʻi hono loki mohe. Pea ne teuteuʻi ia ʻa Siosefa Sāmita ke ne maʻu ko ia e ʻū lekooti naʻe liliu mei ai ʻa e Tohi ʻa Molomona. Pea ko e taha pē ia ʻo e ngaahi fakaʻuhinga ki he ʻāngelo ko ē naʻe puna ʻi he loto langi, ʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā. Naʻe pehē tokua ʻe he tokotaha ia ko eni ko Bruce R. McConkie, ʻa ia ko e tama ia ko eni naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai kimuʻa. Te u ʻoatu ʻene lau ʻi he lea faka-Pilitānia. Pehē leva e tangata Bruce R. McConkie ia, ko e ʻāngelo ko ia ko Molonai, naʻa ne ʻomai ʻe ia ʻa e fekau, pe ko e ongoongolelei, pe ko e lea. Ka naʻe ʻi ai mo e kau ʻāngelo kehe ia, naʻa nau ʻomai ʻe nautolu ʻa e kī ko ia, ʻa e ngaahi kī, pea mo e pule tapu, pea mo hono mālohi. Pehē leva he tama ia ko eni, naʻe ʻikai fakangatangata ʻa e veesi ia ko eni kia Molonai pē. Haʻa Molonai ia mo e lea, mo e pōpoaki. Ka naʻe ʻi ai e kau ʻāngelo naʻa nau ʻomai ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi kī, ʻomai mo e pule tapu, ʻomai pea mo e mālohi. Tau sio kia Sione Papitaiso, naʻe haʻu ia ʻo foaki ange ʻa e kī ko ia ʻo e lakanga ʻuluaki faka-ʻĒlone ʻo ʻoange kia Siosefa Sāmita. Naʻe haʻu ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ʻo ʻomai ʻa e kī ko ia, pe ko e pule tapu ko ia kaumātuʻa Melekiseteki, pule tapu Melekiseteki, pe kaumātuʻa pule tapu Melekiseteki, kia Siosefa Sāmita. Naʻa tau sio naʻe hā mai he temipale ko ē ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ʻa Mōsese ʻo ʻomai e kī ko ia ki he tānaki ʻo ʻIsileli. Haʻu mai ʻa ʻIlaisiā ʻo ʻomai e kī ko ia ʻo e liliu ʻo e loto. Haʻu mo ʻIlaisa ʻo ʻomai e kuonga fakakosipeli ko ia ʻo ʻIlaisa. Pea hā mai mo e niʻihi kehe ʻo ʻomai e ngaahi kī kia Siosefa Sāmita. ʻA ia naʻe ʻikai ke fakangatangata pē eni ia kia Molonai. Naʻe kau ai ʻa Sione Papitaiso mo e niʻihi kehe naʻa nau maʻu e ngaahi kī ko ia mo e lakanga fakapuletapu ke foaki mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoua naʻa tau hanga ʻo talanoaʻi ʻo pehē ʻuhinga pē eni ia kia Molonai. ʻIkai. ʻI ai mo e niʻihi kehe ia naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo teuteuʻi, ʻo hangē ko e sio ko ē ʻa Sione ki ha ʻāngelo naʻa ne puna ʻi he loto langi, ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata. Naʻe ʻikai ke mei lava ʻa e ongoongolelei taʻengata ia ke fakahoko ʻa e ʻuhinga mo e founga naʻe ʻomai ai ki māmani, taʻe ngāueʻaki ʻa e ngaahi kī mo e mafai ʻo e puletapu, mo e mālohi, mo e mafai ko ē ʻo e puletapu, mo e ngaahi kī ʻoku ʻi ai, ke fakahoko ʻaki e ngāue ko ia ʻo ʻene ongoongolelei. ʻOku sio ki he taimi ʻoku mei ʻosi eni e houa ʻe 2 ʻetau polokalama. Ko ia ʻoku ou pehē te tau fai ʻaki pē e foʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni. Kapau ʻoku ke fie ʻilo koe ki he fakakaukau hono tolu, hono ua, naʻa tau talanoa ki he ʻuluaki, tolu mo e fā. ʻOku ʻi ai pē ʻeku PowerPoint ko ē hangē naʻa ke sio mai ko ē, meʻa mai ko ē ki ai heʻetau talanoa. Kapau ko ha faiako koe pe ko ha taha ʻoku ke toe fiemaʻu ha tokoni fekauʻaki pea mo e tefitoʻi fakakaukau hono ua, te ke lava pē koe ʻo fetuʻutaki mai kiate au, te u lava pē au ʻo email atu ʻa e ʻū PowerPoint ko ē ʻoku ou ngāueʻaki, tautefito ki ha PowerPoint ʻoku ʻikai ke u lava ʻo fakahoko atu heʻetau polokalama. Ka ʻi he ʻaho ni naʻa tau talanoa he fakakaukau ʻe tolu. ʻUluaki, fakakaukau ʻuluaki, fakakaukau tolu, pea mo e fakakaukau ko ia hono fā. ʻUluaki naʻa tau talanoa ai ʻo fekauʻaki mo e feʻunga ko ia ʻa Kalaisi. Ko e tokotaha pē naʻe feʻunga ke ne fakaava ko ia ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu ʻo e tohi. Tau sio mei Siosefa Sāmita vahe 77 ʻo fakamatala ʻo pehē, ko e hisitōlia ʻo māmani meia ʻĀtama ʻo aʻu ki he ngataʻanga ko ia ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. ʻI he ngaahi taʻu ʻe 1000 takitaha. Mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ngaahi taʻu ʻe 1000 ko ia. Pea ʻomai e fakatokanga ai kia koe pea mo au, ke ta mahinoʻi ʻa e taʻu 1000 ko ia, pe ko e kuonga ko ia, pe ko e meʻa fakamaʻu hono ono ʻa ia ʻoku ta moʻui ai. Ke ta ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻamanaki ke hoko. Pea mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lolotonga hoko kia koe pea mo au he ʻaho ni. Pea ta ʻiloʻi leva ʻa hono ʻuhinga. Ko e teuteu atu ia ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. Pea tau lave leva ʻi he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono tolu. ʻOku pehē, ʻoku tau ikunaʻi pe naʻa tau ikunaʻi ʻa Sētane ʻi he ʻuluaki tuʻunga ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami pea mo ʻetau fakamoʻoni. Ko e founga naʻa tau ikunaʻi ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko e founga tatau pē te tau ngāueʻaki ʻi he tau ko ia ʻoku kei hoko, ʻa ia naʻe fai he ʻuluaki tuʻunga, pea ʻomai e tau ko ia fakahoko ʻi he tuʻunga hono ua. Ko hono kehekehe pē, naʻa ta maʻu ʻe taua e sino fakalaumālie he ʻuluaki tuʻunga. ʻI he tau ko eni ʻoku hoko he taimi ni, ʻi hota kuonga, ʻoku ta maʻu ʻe taua e sino ʻo e kakano mo e hui mo e toto. Ka ko e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Sētane ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ko e founga tatau pē ʻoku ne hanga ʻo tauheleʻi ʻaki kitaua ʻi he tuʻunga hono ua. Ko e founga te ta ikunaʻi ʻaki ʻa e meʻa tatau pē naʻe fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ke ta ngāueʻaki e taʻataʻa ko ia ʻo e Lami, ʻa e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, ʻo tangaʻaki e kī ʻo e fakatomala. Ke ta lava ke ta ala atu ki he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie mo e mālohi ʻe maʻu pea mei he huhuʻi. Pea mo e fakatupulaki ʻeta fakamoʻoni pea fakaaka ke loloto. Pea fakavaʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e founga ia te tau lava ai. Pea tau talanoa leva he tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ʻo fekauʻaki mo e ongoongolelei taʻengata ko ia kuo toe fakafoki mai ki he moʻui ko eni. Kuo toe fakafoki mai ki he moʻui ko eni. Ko e tama eni ko ē naʻe tangi ʻanenai. Feʻao ia ke ʻasi atu e polokalama. Pea kapau leva te tau hanga ʻo ʻiloʻi, naʻe ʻikai ke fakangatangata pē ʻa e ʻāngelo ko ia naʻe sio ki ai ʻa Sione kia Molonai ʻo hangē ko e ngaahi veesi mei he Tokāteline mo e Fakamoʻui naʻa ku ʻomai. Ka naʻe toe pehē ʻe Puleʻanga Makoniki, naʻe ʻi ai mo e kau ʻāngelo kehe naʻa nau haʻu kinautolu ʻo ʻomai ʻa e ngaahi kī, ʻomai e mālohi ʻo e pule tapu pea mo hono mafai ke fakaʻaongaʻi ʻe kitautolu ʻi he ʻaho ni ki hono fakamafola ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ka fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē ke haʻu kia Kalaisi. Pea ʻoange e tauʻatāina ke fili ki he tokotaha kotoa pē. ʻO ʻikai ke tau ngāueʻaki e founga naʻe ngāueʻaki ʻe Sētane, ʻa e fakamālohi mo e toʻo ko ē e tauʻatāina ko ē ke fili mei he tokotaha kotoa pē. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu atu ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻoku moʻoni ia. Ko e fakahā ʻa e ʻOtua naʻe ʻoange kia Sione ke lava ke ʻomai kia koe pea mo au, ke tokoniʻi kitaua ʻi heʻeta teuteu ko ia ki he ʻamanaki ʻene hāʻeleʻanga ua mai, pea ʻoku ou fai ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.